Kuri wa kabiri, igenekerezo rya 14 Nyakanga uyu mwaka, Radio Televiziyo Burundi Bwiza yagendeye amashuri ane, amwe mu yasanzwe akorera muri zone Rubirizi, aho naho akaba ari muri komine Mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura. Kw'ishure shingiro Rubirizi ya mbere, umupfasoni Anastasia Nzeyimana, umwunganizi w'umuyobozi w'iryo shure, yabwiye Radio Televiziyo Burundi Bwiza ko umwaka w'ishure mushasha watanguye neza, ariko akamenyesha ko hibonekeje igitigiri kinini c'abana bashasha, ivyo navyo ngo bikaba vyavuye ku bantu bimukiye muri ako karere. Naho bafise ingorane z'ibikoresho mfashanyigisho kuri iryo shure, umupfasoni Nzeyimana amenyesha ko ata ngorane z'intebe bazohava bagira, ngo kuko hari izindi ntebe zategekanijwe. Kw'ishure shingiro Rubirizi ya kabiri, Diomede Ndoricimpa arirongoye amenyesha ko naho nyene bafise ikibazo c'umurengera w'abana benshi, aho avuga ko n'abavyeyi babandanya baza gusaba ibibanza ariko bakabura aho babashira kubera ubukene bw'ibirasi, kuko n'abahari usanga bicara ku ntebe ari bane canke batanu. Amenyesha kandi ko bafise ubukene bw'ibikoresho mfashanyigisho, kuko ibitabo bimwe vyamaze gusaza, ibindi bikaba vyaratabaguritse. Agasaba leta n'abandi bagira neza ko bafasha bakabaronsa ibirasi n'ibikoresho bindi mfashanyigisho. Nayo kuri lycée communale Rubirizi, umuyobozi wayo Bonaventure Nsabimana yamenyesheje ko umwaka w'ishure watanguye neza nk'uko vyagenze mu gihugu cose. Akavuga ko icagaragaye ngo nuko mu myaka ya mbere itangurira ibisata ariho hibonekeje ibitigiri vyinshi vy'abana. W'2021 ushira w'2022 watanguye neza nk'uko mu gihugu cose wari uramutse utangura ku munsi wa mbere ejo hahise. Muri lycée communale Rubirizi abanyeshuri twarabakiriye nk'uko bimenyerewe, gusa icagaragaye nuko mu myaka ya mbere, kuko dusanzwe dufise ibisata bitatu, turafise igisata ca langue scientifique iyo bita B, donc biochimie, sciences de la terre, turafise na sciences sociales et humaines. Mu myaka ya mbere rero niho nariko ndavuga, niho twabonye ko dufise ibitigiri vyinshi igihe abo ababaye orientés barungitswe ngaha boza bose, ko twasanze ibitigiri ari vyinshi. Mbere aha twari ko turavugana na n'ubusanzwe arongoye komite y'abavyeyi, ndamubwira ko nabonye ko ibitigiri ari vyinshi, mugabo turacari ariko turabakira. Twizera rero yuko bazoronka aho bigira, nivyaba ngombwa tuzofata izindi. Ku mpungenge ko ibirasi bizohava bikeha, Nsabimana yavuze ko bafatikanije n'abavyeyi umuturamo uzoboneka. Yamenyesheje ko bafise ubukene bw'intebe, ariko akamenyesha ko bafise ibikoresho mfashanyigisho bikwiye, akanavuga ko bazohava bavyongereza kubera igitigiri c'abana kizoba ciyongereye. Kw'ishure ryigenga ry'abafurera Montfort de Saint Gabriel, Furera Bede Girincanyi arirongoye yamenyesheje ko umwaka watanguye neza, ngo bari biteze abana 100, none ubu ngo bakaba bageze ku bana 250. Tubamenyesha ko aho twaciye hose twasanze baratekanije amazi yo gukaraba muri ntumbero yo kwirindikiza COVID-19.